di aou. Bonsoir, linfo i ariv. É bonsoir, l'image de ce soir, sé se bann boug-la. Un sourire à une inconnue qui part. Eh oui, ce soir, il parle d'amour, de joie, de message divin, enfin, s'il gagne, hein, avec ce concert des prêtres dans un instant au Stade de l'Est. Évidemment, un tacon de fans sur place et des VIP qui aiment les prêtres. Ah, moin, bien sir, mi sera la. Ah, mé mi pans bien, ou noré étonn amoin osi ke ou té rat se konsèr, Gilbert. Nora in pé de moun, o fèt. Bien sir, na poin ke la fiesta mauricienne ki ramèn de moun o Stade de l'Est. É an éfé, déza, Monseigneur, aou, kan ou fé in kabar, ou ramèn in pakèt de moun, ou, hein. Ce n'est pas un kabar. Moin lé pa in shantèr de maloya, moin lé in om d'égliz ki fé la mès, ki fé dé oméli, mé pa dé kabar. Ouais, mé zot i shant pandan sé rasanbleman. Bien sir, mé dé shan relizié. Eh, mé aswar, o Stade de l'Est, lé prèt, i sa pa sèlman shant dé shan relizié. Non, ils vont aussi chanter de la variété française, mais façon ecclésiastique. Il y aura du Goldman, du Sardou, bref, de très belles chansons d'amour et de fraternité. É banna i sa pa shant in shanson aou, par égzanp, le Oté Kréol ? Je leur ai proposé, mais ils m'ont dit que même à trois ou à quatre, ils n'étaient pas capables de la chanter aussi bien que moi, donc ils ne la feront pas. Eh oui, ma konpri. Lé gars lé poli, hein. Ah, bien élvé, zot, hein. Mé mi pé shant pou ou si ou vé. Non, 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 mèrsi, Gilbert. San fason. Bin, figir aou, Bobi, ke moin néna tout lé CD dé prèt a la kaz. Kisa, aou Jean-Paul ? Oui, parske la partikilarité dé prèt, sé ke zot i shant du klasik kom de la variété avèk la mèm émosion. Eh oui, mé zamé port atansion, moin. Eh bien, sash ke sa va de Jean-Sébastien Bach à Jean-Jacques Goldman. Ou la zamé antandi le morso Puisque tu pars de Goldman, interprété par les prêtres ? Non. Bin, mon noir, ou rat in afèr. À ce point-là, atann, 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 ékout Jean-Paul. Demi-boutèy, an réji, la, lé posib de retrouv le morso Goldman par les prêtres ? Oh, kèl morso ? Puisque tu pars, anfin, in trin koman. Oh, donn amoin 2 segonn. Ok, lé parti. Puisque l'on gagne, puisqu'il n'est pas de montagne. Alor ? Eh oui, lé pa mal. I donn pa ou lanvi d'alé voir ? Bin, ou koné, la, le tan mi kit le studio, ke mi ariv Stade de l'Est, avèk tout sa loto si parking. Vien ou ? Moin néna in pas VIP, mi koné bien Monseigneur Di Falco, ma gingn fé rant aou, mèm dernié minit, sé pa in problèm. Moi aussi, je suis un fan des prêtres. Ah ben, i étonn pa moin, André. Bon, par contre, je sais pas si je vais pouvoir être là ce soir, mais je sais pas, je vais voir. É kosa ou i èm dan le répèrtoir dé prèt ? Moin, mi èm sirtou lé shanson kan i shant an latin. Ah oui, oui, lé vré ke néna pa mal de shanson latine dan zot répèrtoir aktièl. Oui, comme par exemple Glorificamus te, Ave verum corpus, Tantum ergo, ou bien encore le titre Infunde amorem. Eh oui, é koi i vé dir la, le dernié tit ke ou la prononsé la ? Kèl ? Infunde amorem ? Eh bien, ça veut dire répands l'amour. Ah, ou konpran latin alor ? Bien sûr, koi ou kroi ? Moi, j'ai pris option latin en cinquième. Ouais, é moin, moin la pran opsion eskalad an sinkièm. Eh ben, tant pis pour vous. Chacun ses ambitions. Bon, si ou devé retenir in tit ke la mark aou, in tit dé prèt, in shanson ke zot la intèrprété é ke dé ke ou antann, i fé pans aou o prèt, se sré lakèl ? Les Trois Cloches. Oh. Eh ben, moin osi, moin lé in féru dé shanson dé prèt, Bobby. Eh, sa mi an dout pa, déza ke kan Monseigneur Aubry i fé son gran mès, ou lé la. Ah, ou la remarké alor, ki soi la Salette, la Pentecôte, l'Ascension, lé 40 ans d'épiscopat, le député maire de Saint-Leu lé la mèm. Eh oui, oui, nou la remarké. Moin, mi aprési partikilièrman lé prèt kan zot i shant dé shanson de variété. Ah, ou lé kom Jean-Paul, ou ? Ah oui, lé prèt la, kan i shant, par égzanp, Écris l'histoire, il faudra leur dire, I Believe, L'envie d'aimer, Les lacs du Connemara, Les Trois Cloches, Quand on n'a que l'amour, tout sa. Mi voi ke mésyé le dépité mèr lé konésèr, mé ou koné koi ? Moin, mi èm sirtou kan zot i shant tout sa dan lé katédral. Bof, moin, i déranz pa moin ke zot i shant sa o Stade de l'Est, i rézone parèy. Moin, bien sir, moin lé parti. Pou rien o monn mi sa rat se konsèr. An plis, mi trouv azot bo. Mi rapèl aou, gro momon, ke zot lé la pou shanté. Mi koné, moin la fini prépar mon tèrmos, mon ti pil livèr, èk mon bandrol lé ékri dési, mi èm azot. Bon, eskiz amoin, kom ou doi alé, mi retien pa ou, gro momon. In dernié késtion, kèl shanson lé prèt ou préfèr ? Ben, sak Mireille Mathieu i shant la, zistoir de kolonb la. Sa té pa in shanson Freedom in tan, sa ? Non, sé sak i di : Que la paix soit sur le monde pour les 100 000 ans qui viennent. Donnez-nous mille colombes à tous les soleils levants. Mèrsi, gro momon, lès in pé pou talèr. Alé, vit, le jeu KLB. Ah, Bobi, bann gramoun na le droi zoué pou le 1000 éro ? Oui, bien sir, ou lé ékipé, ou koné koman i fé. Oui, oui, mon ti zanfan la ésplik amoin. Fo anvoy KLB o 7030. Oui, sé sa, KLB o 7030. Ou la retenu alor ? Lé bon, moin la retenu, bien sir, kaka, koman ou voi amoin, ou kaka, moin néna in tèt poul.